Crees que conoces la historia. Imagina que estás en medio de los llanos infinitos. Es de noche. El viento susurra entre la hierba alta y de repente escuchas un silbido muy lejano, casi inaudible. Parece venir desde el horizonte, pero conforme la noche avanza, ese silbido se vuelve más claro, más insistente, y entonces te das cuenta de algo terrible, aun cuando suena lejos, es porque está peligrosamente cerca. Es él, un jinete alto, tan delgado, que parece un esqueleto, con su sombrero llanero y un poncho raído. Carga un saco pesado, lleno de huesos que chocan entre sí con un sonido hueco y perturbador. Es el espíritu que persigue a los mujeriegos, a los borrachos, a los infieles, y su silbido anuncia una muerte inevitable, un final del que nadie escapa. Pero, ¿y si te dijera que el silbón no es solo la venganza de un parricida maldito, y si fuera en realidad un guardián indígena prehispánico que silba para cobrar las transgresiones contra la familia y el equilibrio con la tierra? Un espíritu nacido mucho antes de la conquista, cuando los pueblos lianeros temían romper el pacto ancestral con los muertos y la naturaleza. Bajo esta famosa leyenda de Venezuela y Colombia yace un secreto prohibido en el eco de espíritus wayú y guajiros que vagan silbando para restaurar un orden cósmico roto. Una vez que escuches la verdad detrás de el silbón, su silbido nunca más te dejará dormir tranquilo, porque esta vez podría estar llamándote a ti. Bienvenidos de nuevo, susurradores. Antes de desenterrar los secretos más profundos de El Silbón, empecemos por la versión que seguro ya conoces, la que se cuenta alrededor de las fogatas en los llanos, bajo un cielo estrellado que parece infinito. Había una vez, en esas vastas llanuras, un joven mimado y caprichoso, hijo de un poderoso hacendado. El muchacho era conocido por su mal carácter, su arrogancia y su obsesión por la caza. Pasaba los días persiguiendo venados y animales salvajes, sintiéndose dueño absoluto de todo lo que veía. Un día, su padre le negó una presa especial, un venado majestuoso que había cazado con mucho esfuerzo. El joven, cegado por la rabia, cometió el acto más imperdonable. En un arrebato de furia incontrolable, le quitó la vida a su propio padre. Cuando la familia descubrió el horrible crimen, el abuelo del joven, consumido por el horror y la ira, lo sometió a un castigo brutal y doloroso, marcando su cuerpo y su alma para siempre. Después, lo dejó a merced de las fuerzas oscuras del llano, donde la naturaleza misma parecía reclamar justicia, pero la muerte no le trajo paz. El joven regresó del más allá como un espectro alto y delgado, casi esquelético, vestido con el traje llanero raído, un sombrero grande que oculta su rostro huesudo y un poncho que ondea como si el viento lo empujara eternamente. Está condenado a vagar sin descanso por caminos solitarios y llanuras desiertas, cargando un saco pesado con los restos de su crimen. Esos huesos chocan entre sí, produciendo un sonido hueco y perturbador que le recuerda constantemente su deuda eterna. Su marca distintiva es el silbido ang, una melodía extraña y escalofriante de 7 notas que juega con la percepción. Cuando el silbido suena lejano, el silbón está peligrosamente cerca. Cuando suena cerca, está lejos. Así confunde a sus víctimas, paralizándolas de terror puro. Persigue especialmente a los mujeriegos que traicionan la confianza, a los borrachos que pierden el control y a los infieles que rompen promesas sagradas. Su presencia trae un castigo del que no se puede escapar, un fin que nadie sobrevive. En algunas versiones, una presencia oscura y feroz lo acompaña, oliendo a azufre y tierra quemada. Se dice que quien lo enfrenta
directamente o escucha su silbido completo 7 veces, no vive para contarlo sucumbiendo a un terror que consume el alma. O esa, al menos, es la historia que nos cuentan alrededor del fuego, con voces bajas y miradas nerviosas hacia el horizonte. Una advertencia para que los hombres controlen sus vicios y respeten los lazos familiares. Esta versión, la del parricida maldito que castiga pecados morales, se popularizó en el siglo XX. Fue recopilada por folcloristas venezolanos y colombianos y narrada en la radio, la televisión y en libros de leyendas. Funciona como una advertencia ética muy influenciada por la moral católica contra la violencia familiar y los excesos, pero el silbón no nació en la colonia ni en la República Independiente. Sus raíces son mucho más antiguas, son prehispánicas y se hunden en los pueblos indígenas de los llanos a los Wayuu, los Yaruro, los Guaibo y otros grupos nómadas que habitaban esas vastas planicies antes de la llegada de los españoles. Ellos vivían en completa armonía con la tierra y los ciclos de la naturaleza. Los primeros registros escritos de la leyenda aparecen en crónicas del siglo XIX, pero las narraciones orales indígenas ya hablaban de espíritus ciudadoris que anunciaban desgracias o la muerte. En la mitología Wayuu, por ejemplo, las almas de quienes cometían transgresiones graves, especialmente quienes rompían el pacto familiar o con la tierra, se convertían en Pulowi o Yu. Eran espíritus errantes que vagaban por los caminos emitiendo sonidos inquietantes, como silbidos o lamentos, para atraer y castigar a los vivos que cometían ofensas similares contra el equilibrio cósmico. Y el silbido no es casual. En muchas tradiciones indígenas llaneras, el silbido o el sonido de una flauta es una forma de comunicación con el mundo espiritual. Se usa en rituales para llamar a los ancestros, para alejar males o para anunciar transiciones importantes. Por un silbido invertido que confunde la distancia, indica la presencia de un espíritu desequilibrado, una deuda que no ha sido pagada con los muertos. Y aquí viene el secreto prohibido. El saco de huesos que carga el silbón representa las deudas ancestrales que no han sido saldadas. En la cosmovisión Wayuu, romper los lazos familiares o el pacto con la tierra, como matar a un pariente o explotar los recursos sin dar nada a cambio, crea un desequilibrio tan grande que el espíritu debe cargarlo eternamente. Y para restaurar el orden, debe cobrar esa deuda a otros transgresores. Esa presencia oscura que a veces lo acompaña es un eco de los animales guardianes en los mitos indígenas, como jaguares o perros que guían a las almas al inframundo con la conquista y la evangelización. Estos espíritus paganos fueron demonizados. El silbido del espíritu Wayuu se fusionó con la figura del alma en pena cristiana, castigada por el parricidio, que es un pecado mortal, y el hecho de que castigue vicios como la borrachera o la infidelidad refleja la moral católica que fue impuesta sobre las comunidades indígenas. Pero aquí está el giro más oscuro de todos. Anel Silbón no busca una venganza personal ni un castigo moral cristiano. Es un guardián colectivo del equilibrio indígena. Silba para recordar que romper los lazos con la familia o con la tierra, como hicieron los hacendados coloniales al despojar a los indígenas de sus llanos, trae consigo la ruina eterna. Incluso hoy en día, en algunos pueblos Wayuu todavía se teme a los silbidos nocturnos, pues se consideran un presagio de muerte en la familia o de una deshonra colectiva. Las versiones regionales enriquecen aún más este terror. En Apure, Venezuela, se dice que castiga especialmente a los borrachos que abandonan sus responsabilidades. En Casanare, Colombia,
Su ira se centra en los mujeriegos que traicionan sus promesas. En algunos lugares se aparece en los cruces de caminos, considerados portales espirituales indígenas, donde se decidía el destino de las almas, pero el núcleo de la leyenda permanece intacto, un silbido que invierte la realidad. Un puente entre el mundo de los vivos y el de los muertos, y una deuda ancestral que nunca se paga por completo. Y si este silbido te ha inquietado hasta los huesos, espera a que escuches el secreto que se esconde detrás del cadejo. Ese perro dual que protege a los buenos o devora a los malos en la oscuridad. Suscríbete si te atreves a escuchar más susurros enterrados, porque el próximo podría estar acechando en tu propio camino.